Una good morning o, una happy weekend. Ewi, Sadiaye, ọna emwi la ne iran dẹ ne uwẹ, ne uwẹ na wa go kẹdẹ ra de wẹ, emwi who tag agbọn feed, who tag agbọn feed, small pikin no be nene baby, who tag agbọn feed, food and rice many, plenty, plenty meat, more than 200 people going there. Uwẹ ATM machine a vbe ye ne uwa khian who tag agbọn feed. Emwi la na, ATM machine. Iye mwẹ o, Osanobua evba mwẹ ghẹ vbiẹ. Who tag agbọn feed, nene emwi, nene emwi, nene emwi primary school ground. Who tag agbọn feed. Ọna emwi la ne uwa khian ya gha who tag agbọn feed. Iye mwẹ, Osadiaye ne ovbi ashawo, ukpọmọ ọkpa ne ọ hua, ọmọ okpia ọkpa ne ọ hua vbe ẹvbo ebo. Lare. Uwẹ ghe nene emwi na ne uwa ru, mẹ ma bẹghe all this while. Because I no even want talk about am. Ọna nene emwi na. Ọna emwi la na dẹ ya ne uwa. That is why I will stand for my sister. She buy me cow. Dẹghe ọnii nọ dẹ emwi la ne uwa, nene emwi la na. Ọ viọ a te vbe a nọ. Ekene mama mi a miẹn uwa ye ne ọ hua. Ne ọ sẹ uhunmwu ne emọ fian wu yọ aro. Ẹ uwa na wa degbe emwi la na wa khian gha who tag agbọn feed. Lare wa ni khian. Wa ni vbiẹ traditional wedding who tag agbọn feed. Lare wa ke kpa wa vbe wa vbiẹ evbare. Osadiaye, Osadiaye. Wa ni vbiẹ who tag agbọn feed. Even wa ni vbiẹ ọghe ẹvbo ebo. Iwu wa ke kpa wa vbe wa vbiẹ evbare. Buda, emiowo na, a gha gbe emwi la na, a miẹn emiowo kparọ. Ugboloko, ugboloko nọ. A gha gbe emwi la na, a na do fry, ẹ vuọn ekula. Iye mwẹ, iye mwẹ. Sadiaye, wẹ wa ti fi ẹtua vbe nana. Emwi la na dẹ mu ye uwẹ obọ, ọ wẹ te ọ mu fi obọ o. Iran mu fi obọ o. Wẹ de wẹ bu wẹ di nọ o, a mu fi obọ nẹ ne uwa ma. A wẹ emwi la, ọ te gualọ dẹ emwi la nẹ. Who tag agbọn feed. Sadiaye, who tag agbọn feed wẹ wa ya go kẹdẹ ra de. Ọna emiowo ne uwa ya gha who tag agbọn feed. More than 200 people, real personality are coming to who tag agbọn feed. Nene emwi, nene emwi. Ọna emiowo ne iran ya re. Emwi la na ma khian na ye irun feed. Emwi la na, this cow, e no resemble the one wey dey eat grass, wey dey use grass feed. Ọ ye na emwi la na ye cowbird ya, na ye cowbird feed. E be like cow wey dey use cowbird feed. Rhunmwuda, emwi la na, na emwi ẹdẹ ne iran wa vẹ ẹko, ọ wa sa kpo. Ebọmbi wa pu. Rhunmwuda, e cowbird ọ vuọn emwi la na egbe. E cowbird iran ya koko. Sadiaye. Useless boy. The only idiot wey dey call himself Aye wey surround himself with Eye boys. Ne u sẹ uhunmwu. Ovbi iye imẹ ne uwẹ filo ukpẹ gie, iyẹki ne ọ ga. Ne ọ zẹ ghe uwẹ vbe uwẹ wa vbe usi kpalọ ne u viọ ye owa ni wa ghe television. Iran khian wẹ give away, ọ ma ye gbe emwi na na ya wẹ give away, dẹ ovbi iye mwẹ wa ya. Ọna wa dẹ ne uwẹ vbe a luxury marriage, luxurious marriage, uwu tie abi agbegi marriage. A tipper marriage nọ a ru. A tipper marriage ne uwẹ a ru. Ọna emwi la ne uwẹ ya gha ni vbiẹ mwẹ. Osanobua. Osanobua o. Wetin just dey pain me for inside now? Na all those homeless children wey dey for Benin, wey dey look for party, dey go every weekend. Na all those ones, na all those children for street. wey dey street, all those lame children. Na those party, weekend party, na dem take survive. Imagine now, those children go go Utagba field that day. Maybe dem still dey hear am since. Because all those children wey dey for street, dem get phone wey dem thief, wey dem dey use. Dem go enter Facebook, dem go come see am say you dey shout, "Utagba field, Utagba field." They are not hearing you. Utagba field, Utagba field. Luxury marriage, Utagba field, Utagba field. Dem go dey happy, all of them. The ones wey never hear, dem don go, all those small children wey dey for street wey no get parents, dem don go tell their other layman friends. He go say, "Well, why you where? You never hear marriage wey dem wan do for Utagba field?" He go say, "When be the date?" He go say, "We go chop there." The way the guy take dey talk am, he say na so food go boku. No, if those children just come reach there that day, na dem come dey disappointed. Even gboloko kẹkan, ordinary bone wey people go chew throw away, dem no go even see for plate. Because Emmy Lana, of your, you know, ọna gba ru isan gbọ. Wa khian ladian na, wa wẹ 20 million wa vbe ya dẹ Emmy Lana. Emmy Lana, a khian dẹ ugbo so 300,000. Rhunmwuda Emmy Lana, emwi ọkpa gba rẹ gboloko, gboloko nọ. Ọ ye fio, fio, fio. Emmy Lana ye kaba di ya koko. I, ọna wẹ a mu avbe Utagba field. Utagba field. I, boy, Sadiaye, uhunmwu ibiẹka ni nọ vbe street ni te ya oye, evbare ne a le vbe Utagba field kẹkẹ vbe miẹn owo, uhunmwu iran to gbuẹ. Because iran gha sẹ evba ni vbe ẹdẹrriọ. Ivbi ẹvbo ibiẹka ni, ivbi ẹvbo ne ọ ma vbe agbọn. Iran miẹn evbare vbe ẹdẹrriọ, iran miẹn owo ye. Wẹ wa go, Utagba field, Utagba field, cover body. No be small pikin wey wear cloth dey do this one. Utagba field, ọna wẹ ẹki ne uwa ya do Utagba field na. Ọna wẹ ya gha Utagba field. Egbe Emmy Lana, Sadiaye, do wẹ ma ghi kọn. I ma emwa ne u impress vbe social media ne u de vbe ẹvbo a. Ọ yan impress, impress, ọ u de vbe uvun, u ye, u fi ẹtu a. Egbe Emmy Lana. A khian wẹ marriage parlour, a na de egbe Emmy Lana. Na nọ wa miẹn wẹ, the both family na dey come, the woman family, the man family, they sit down for their parlour. Na dey for dey buy this kind cow. No be the egbe Emmy Lana wẹ, ẹyin a dẹnu wẹ, wẹ na ya mu efi di Sadiaye. Wa sunu wu, wa hoho, evba bọ la yu egbe. Uda ita na wẹ wa gha tie ẹbọ, mẹ ya tie ẹbọ ni yu, evba bọ la yu egbe vbe agbọn. Iyu ẹsunu wu. Iyu na shawo. Iyu na ho vbe ada. Evba bọ na la yu egbe vbe agbọn. Iyu ne sẹ be, esa nọ ma ma. Esa nọ zun da iyu khin vbọ. Iyu ne ọ gia zọ. Iyu ne ọ vbiẹ ẹwaẹn akuọmọ, ẹwaẹn ne ọ vbiẹ, ọ na vbiẹ akuọmọ, ọ na miẹn ẹwaẹn ma biẹ till today. Ẹwaẹn na wa khian gan fi ẹvbo. Wẹ nọ vbe ovbiẹ ne ọ diọn na, ọ viẹ viẹ viọ khin vbe ẹvbo ebo, u deghẹ ekevbe kie gbe vbe ẹvbo ebo. More than 10 years, going to 15 years in Europe, ebe u miẹn, u ma duvbe. That one na to show wẹ iyu ẹ ọ sunu wọ ohu a, uhunmwu dan ne ọ gba bẹ iyu ẹ khin. Uhunmwu dan ne ọ gba bẹ ẹ iyu ẹ khin. Sadiaye. Ọna wẹ a mu avbe Utagba field. Ẹwẹ kpe ma sọ na, uwa wa dẹ ẹwẹ eva. Ọmwa ne ọ gha dee nene Emmy Lana nuẹn, nene community marriage ne uwa ru. E marriage na na miẹn wẹ, ọmwa dayọn, ọmwa dọna, ọmwa dọna. Ighugbo ọkpa ba vbe marriage ni, ne u fi ẹtu avbe agbọn. I wan do luxury marriage. Uwẹ, dem wan do luxury marriage for me. Wa te wa tama ọmwa ne ọ dẹ Emmy Lana nuẹn. Rhunmwuda vbene uwẹ wẹ sẹ, emwa ni wẹ sẹ nuẹn ni zẹ gha vbe iyu ẹre ghan rre, ne iyu ẹre ma na wu ye ghan, ne a na ya rre to owa ni iyu ẹre, emwa ni wẹ sẹ ni nuẹn, uwu ma wa iran ẹre. Ọmwa ne ọ dẹ Emmy Lana nuẹn, ẹsẹ ọ gha gbẹ. Ẹsẹ ọ gha gbẹ. High service ever. High service cow buyer. High service cow buyer. High service ever. High service cow buyer. High service, dẹ Emmy Lana. Ọmwa ni, ọ te wa dẹ ẹwẹ eva nuẹn. Ẹwẹ ọkpa, ẹwẹ eso na ye obọ bi. Ẹwẹ ọkpa kpọlọ sẹ ọna ni. Emmy Lana miẹn wẹ ẹdẹ ye na. Ẹ wẹ ya gha vbe Utagba field. Wẹ mẹ wẹ a khian wẹ emwi a na mu field. Iwe feed a khian na wẹ, wẹ mẹ ghẹ, emwa na invite ẹ ọ vuọn feed ni. Avbe emwa ya ni wa vbe dogbo ni ya fẹfẹfẹ. Avbe ibiẹka ni ya ni wa vbe street hia. Iran vuọn feed ni. A ke ru emwi vbe feed, u wẹ yes, evba e surplus, Emila gele surplus. Emila na wẹ a ya gbe ni vbe ẹvbo ne u sunu. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ ne ọ dẹ Emila na. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ dẹ Emila na ne Osadiaye. Ne ovbi agho ghe wi, ne ọ ye wi vbe ovan ne ọ sunu ugho gbọmwa ye ẹse ne ọ vbe dogbo. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ o, ẹse wẹ a gbe owe, ọ gbe vbe avan, ọ gbe vbe avbiẹ yọ rre. Rhunmwuda, vbene Osadiaye vbe gbe emwa ye ẹse, evbi ẹsugbe a vbe gbe uwẹ ẹse ne u ru nẹ na. U ma ru ẹse ma sọ na. Wẹ ne wa ti emwa, u na wa do Emila na, u na wa dẹ ya nọ. La vbe uwa na dẹ Emila na. Ọna Emila Usa, Emila koko biri na hin. Ọ ye, nene Emila ye vbe na ghe ọdafẹn, ọdafẹn ye mi rhunmwuda. Iye, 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 a vbe kpọ ma sẹ ne ọ fi uvun. A vbe kpọ ma sẹ ne ọ fi uvun. U ma dẹ u gha ma sẹ ọna, ọna Emila ne uwẹ dẹ ne uwa ya, u ma gie ẹmwẹ since 3 months. Uta wa vẹ, uta wa vẹ. Rice and stew, oh, plenty. La vbe wa ya ni vbe Germany. Wa ya ni avbe ema vbe gi, ema ne gi ni khian o. Wa miẹn sure wa vbe ra, ọ viẹ nọ vbe ẹdẹrriọ. Wa miẹn, wa miẹn da. Ekherhe na vbe miẹn wẹ, iran vbe si obọ koko, avbe ivbi ẹvbo ne si iran gbe vbe agbọn, ni ru iyobọ nẹ, ni support ẹvbo marriage, ni ru iyobọ nẹ vbe marriage, ni vbe esisi nẹ, ni vbe igho nẹ, ni dizẹ nẹ, avbe emwi kherhe kherhe ne iran vbe dẹlẹ nẹ, ne si iran na gbe iran vbe agbọn. Wa vbe sẹ ọvbe ẹdẹrriọ, nene emwi nẹ vbe iran vbe ya kun evba. Wa miẹn, wa wa vbe evba kpa, wa vbe du wa jo. Rhunmwuda, a wi ru wa ya evba. Rhunmwuda, ọ ẹmwata gele nọ. Ne uwa wa ru uta agbọn feed na na, ghẹ Emila na ne uwa mu ladian na. Ọ vbe ye ma wẹ, emwa ni vbe ye evba ni, iru iran khian gele, rhunmwuda Emila na iru nọ. Anybody ne ọ ye marriage, ewi, Osadiaye ne ovbi agho, iru a re o, wa vbe ọkpa deke. Ke ne ọ yo vbe feed, vbe uta agbọn feed, iru wa ya re, wa ghe nene unu wa ya re nian. ATM machine, ghi hu, ghẹ miẹn owo, ẹ vbe a tie ẹghẹ Emila. Ne wi wẹ ne u do re vbe uta agbọn feed, ghọe. Ah, epa wẹ vbe ugbe tua ti vbe dẹ Emila nẹ. Wa dẹ Emila nẹ pa. Eye service ka obọ ya. Ghẹ Emila ne ọ ya dẹ nẹ, Emila, ọ ma sẹ odọ ma fian na na. Emila ma sẹ odọ ma fian na na. Iye Osanobua, ovbi ẹre mwẹ, ya do ovbi ẹre vbe na. Rhunmwuda, iran wi fi ẹgogo, ya ghe hia, ẹgogo ya vbe social, vbe live video. Uwa sunu wu, ne uwa rhirhi obọ mwẹ wa ya wọ ọga. Wa ya ni vbe marriage wi, ke ne ọ khian vbe ẹvbo ebo, ke ne ọ vbe uta agbọn, ihu wa ya re, ihu. Rhunmwuda ihu na khin. Emila na, ẹdẹrẹdẹ ne uwa ya rriọ nẹ ke uwa ẹre nẹ, ne tọlọ uwa ro. Rhunmwuda Emila na ye kabadi koko na khin. Ọna Emila na ye irun koko. Ọna Emila na ye irun koko. E kabadi iran wa ya koko na. Hi, ọmwa ne ọ dẹ Emila na ne Osadiaye. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ, ẹse amọ ọdọ gba mọ ẹdẹ. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ, ẹse amọ ọtiọn gba mọ ọtiẹn. Ẹse wẹ ọ gha gbuẹ, gba ẹwe nẹ ne uwa rhie agbọn sẹ. Wa na wa rhan, wa na wa dẹ Emila na, wa na wa mu fi obọ na ọma. Iran ghi dẹ yi na. Osanobua ne erha mwẹ o. Emila na, a vbe divbi, ẹdẹ ne a gbe, a vbe divbi ye ẹre na ka, a ke do, a ka vbe do a si ọ ke dee. Owa wa ya sua Emila na, wa ru yẹkẹ. Rhunmwuda Emila na. Ẹ na Emila. Emili wa ya dẹ. Ewi ya dẹ Emili nọ ya, uta agbọn feed, uta agbọn feed, uta agbọn. Emila na, ẹvun ekula. Una wey know wetin I dey talk. This cow, if dem boil am, dem fry am, e no go full on top of, e no go full one cooler. Iye mi u, Osadiaye vbe gbete. Osadiaye, ọ ma mu guọ, ma mu guọ, wẹ ne wa mu egbe Emila na ladian. Ne uwẹ wa ya go kẹdẹ wa de wẹ, Utagba feed. Ọna wẹ ya gha Utagba feed ne u sun wu. Ne u fian wu yi yua o. Ni nọ gba wa gbuẹ. Ne uwẹ na sẹ ọdiọn nọ, ọdiọn na nọ ota. Ne uwu do vbi, uwu do vbi, uwu do nọ, nọ, uwu do vbi ne e Junior Pope wu. Wa sun wu vbe agbọn. I, Emila, lare ekpukpu yẹkẹ. I, a gbalẹ yọ kisan ye uwẹ ọhunmwu. Ena ohoho agbe. I, kpukpu yẹkẹ. I. Wẹ a wa vbe ladian ne uwẹ, ẹ o, okuku wẹ vbe gbalọ ni nian. A gbalọ okisan ye uwẹ ọhunmwu ne u tie okuku yi. Ne ọ wa ye vbe okisan vbe uwẹ ni. Ọ ye na wa mu egedege ikun owa, omuyan muyan ne owa, ọ ye na mu ye uwẹ ọhunmwu. I, okisan ya gbalọ nuẹn, ọni okuku. Uki ni khin. Uki, ọni okuku. I, a gbalọ okuku gba do a ba ne emwi yọ, a viọ ọna yọ, viọ ọna yọ, okuku ya mose. A ma gbe okuku ni sẹ. Okuku ne ọ wa ka adesẹ rre wẹ, adesẹ rre wa ke sẹ ọnọna okuku. Okuku te ọ round, ọ round lẹga o. Ọ ye, ọ ya, ọ ya ye khuẹrhẹ. Ẹni wẹ wa gba ni, ọ na wa rrọọ wa desu, ọ na ye na kuko ki ye mọ ki u. Ọ na ye na kuko ki ye mọ u. U gbalọ okuku, ọ ye vbe na gbalọ okisan. Ọ na ye fi ẹtẹ. U na do ye na họhọ bolẹ nẹ. Ke uwẹ, ke emwi ya, wa hia ba gian, gian, gian. Lare, wa gba e. Yo, Osanobua ne evba mwẹ. I, unluxurious. I, okuku na wa gbalọ, ẹ wa gbalọ na. Ọna. Okuku okisan. Lare wẹ ne ọ gbalọ okuku ni vbe abọ gha la ruẹ egbe. Ogun ọ gha gbuẹ. A gha, de vbe a ya gbalọ okuku, a wẹ a ma ye ke wa ma. Ẹ o, ẹ vbe a ya gbalọ okuku. U na gbalọ okuku vbe okisan. Yọ ọhun. Rhunmwuda ọkpa ne ọ ma mudia ne ọ mu wa desu uhunmwu nọ. U na gbalọ egbe okuku ni yọ ọhun. Okuku ni, ne ọ ye vbe okisan ni, ivbi abọ gha la ruẹ egbe. Ivbi abọ gha la ruẹ egbe, u gha sẹ uhunmwu, u gha de vẹ wa. Wẹ ne ọ gbe okuku ni yọ ọhun, ivbi abọ gha la ruẹ egbe, ogun ọba guọghẹ ne ọ gha gbuẹ. Asọn owiẹ na ni tie nuẹn na, ọ gha lele wẹ sẹ, ọ gha lele wẹ sẹ ufomwẹ, asọn owiẹ na gha lele wẹ, ivbi abọ gha la ruẹ egbe, owiẹ na gha gbuẹ, asọn gha gbuẹ, avan gha gbuẹ, uhunmwu okpia uhunmwu okhuo gha to gbuẹ. Uhe Elizabeth ni ye wi, ne ọ ya gba ashawo lele eya, ne ọ ya gba ashawo lele ka gba ashawo lele ivbi, uhe ọ gha gbuẹ, uhe Elizabeth ọ gha gbuẹ, wẹ ne ọ gbe okuku ni yọ ọvbokhan ni uhunmwu. Iran wa vbe nọ wẹ nian, ẹ o, justice for okuku. Justice for okuku, uki. Ọni okuku uki ni. Justice for okuku. Justice for okuku. Justice for kpukpu yẹkẹ okuku. I, yi vbe u. Ẹ o, ẹ o, ogun ọba guọghẹ ne ọ gha gbuẹ o. Unless ọ ka wẹ. Ọ ka wẹ. Iran wa vbe nọ wẹ nian, sister, a gualọ ọmwa ne ọ gua wa ka obọ gbe okuku, expert vbe wa khin wa. U na wa bu ẹre, u na bu iran vbe, u na ya gbalọ okisan, u na gbalọ yọ ọhun, u na wo okuku nọ. Vbene uwa ya mu emwi ne ọ kan do vbia, ọ mu vbia gha mu owa vbia, ogun ọba guọghẹ ne ọ gha gbele uwa, ogun ọba guọghẹ nọ, ke ne ọ gbe okuku ne ekpukpu yẹkẹ, ke ekpukpu yẹkẹ ne ọ mu okuku ye uhunmwu, ivbi abọ gha la uwa egbe, ogun ọba guọghẹ ne ọ gha sẹ uhunmwu uwa, ogun ọba guọghẹ ne ọ gha sẹ obọ vbe ẹkhu uwa, uwa gha sẹ uhunmwu. Uwa de vẹ wa. Tete vbe Ẹdo ya gbalọ okuku. A gha mu ẹre ladian wẹ the best traditional wedding in the whole of Africa, or in the whole of Nigeria is Benin. Tete vbe Ẹdo ya gbalọ okuku. A gha miẹn ne ọ gha gbalọ okuku, a gha do vbe ima ye number one, the best traditional marriage, okuku or dresser or bride. A gha vbe ima ye number one. Ugbẹn eso ima gha vbe ladian vbe number 1 million. De te vbe a gbalọ okuku Ẹdo. Ẹ o, okhuo ni. A na miẹn wẹ vbene u ya gbalọ okuku ni ne ọ ye na okisan ni yọ, ọvbokhan ni ne ọ sẹ uhunmwu gu uhunmwu, ọvbokhan ni ne ọ ho ua ni ghẹ infection kpekusi, ne ọ ye uhe, uhe ne ọ kẹkẹ ya biẹ. Ne ọ ye infection kpekusi ya biẹ, a na do miẹn wẹ, infection vbe ọghe, ọ na ya biẹ ọmọ ne okaro, ọ na miẹn ọmọ ne okaro na, ọ viẹ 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 ne ọ fi gbe oko mu. Wẹ a miẹn ọmọ. Odukhun, odukhun, ọvbokhan ni ghe. Odukhun, odukhun, ọghe Osanobua. Na Osanobua. Wẹ iye odukhun na ghọ na ọmọ. A mu kpa mu wẹ ghẹ, wa infection kpekusi na ya biẹ na. Ọ ma ke infection ya, ọ ma ke ọ ya gbe infection vbe, ọ na ya ghanmwa. Imagine, ọmọ na ye infection ya biẹ. Ọmọ na ye infection ya biẹ. Ọmọ ni, ọ ye, ya ghẹ, ya ghẹ, a wẹ ma o. Ọ gha bi yo bi rre, ọ ya bi yo bi rre, a bigọ, a bigọ, ọ bilọ, ọ bilọ, ọ bilọ, ọ bilọ, ọ bilọ ẹre nọ. Dana mi a wẹ, wa do mu picture, ọvbokhan ni wa khian kpa. Oh, that child is living in her own world. I told you guys before, you thought it was saga. I know what I'm talking about. That child is living in her own world because of Cocomelon. Una know say that child is not 100%. Una no fit relate with that pikin. Una no fit talk. Una dey engage am for so many things. No. If una just see am say e dey scatter oil, dey throw away salt. Una Cocomelon. Oya, wa wake up. She's now living in her own world. She's now living. Go and ask doctor. Go to orthopedic. They will tell you what it means for a child to be living on his or her own world. Own world. Go and check. Make you go ask. Go doctor, they go tell you say for pikin to dey live on his or her own world. That una first pikin, Laura, is an example of a child living in her own world. If you wa live eh, oh, because a ma ma ẹre. Wa gha ta nọ vbe live video ne de 12 o'clock, wa chat. Or wa gha ta nọ vbe live video, iran ogho, ogho, ogho. Wa wẹ, go to your room. Nene uwu owa ne uwa ya, uwu owa kpa ne uwa ya rrie evba. Go to your room. And the children dem no get their room. Na one room all of una dey sleep together there. Go to your room. Go to your room. Go to your room. Go to your room. Iran wa sẹ evba ne uwa wa khuiro. So far, mo na come fit craze for live video. Wa ha mẹ live video. They all dey do gbru gbru for that side. Have you ever seen Nora playing with the rest of their children? No. Nora is always, she loves playing alone. That's a child that is living in her own world. She loves being alone. She loves playing alone. Because why happy? Infection toto. Osanobua ni ba rẹ. Okhuo ghi nọ, okhuo, ọmwa kọmwa ne ọ gbe okuku ni. U ghẹ sẹ ọdiọn na ne ọ ta wa wua. Otọ nẹ do, ẹrinmwi ne otọ nẹ do gha tie ruẹ mu. U gha sẹ uhunmwu, u gha salọ, ọviọ gha gbuẹ. Ọviọ gha gbuẹ. Wẹ ne ọ gbe okuku ni ye uhunmwu. Ke ne a gbe okuku ye uhunmwu, ke uwẹ ne ọ gbe, ivbabọ gha la wẹ egbe, wa gha de fian mwẹ, wa gha sẹ uhunmwu. Rhunmwuda, a na miẹn wẹ, okuku ni, erriọ Ẹdo ya gbalọ, ne u gbalọ ye ẹre, a ruẹ a ma, iyeke uwa a ma. Ẹo, erriọ Ẹdo ya gbalọ okuku, wa na wẹ ne uwa do mu okuku Ẹdo vbia, ivbabọ gha la wẹ egbe, uwa gha sẹ uhunmwu. E marriage ne uwa ru na, agege ne ọ ma bi ba zẹ nọ, ẹzẹzẹ wa khian ya gbe ne ebi o. Ugbẹnvbe ni khin vbe agbọn, igbinna igbinna wa khian ya gbinna, uwa gbinna gbele gbe uwa. Uwa gbela gbele gbe uwa. E marriage na wa khian ru na, uwa khian gbinna gbele gbe uwa. Agbọn ya gha wẹ marriage iran miẹn peace. E marriage ne uwa ru Osa dia ye ne ovbi aghogho, ọkpa ne ovbi Osa na, I na tama wẹ. Ku uwẹ ke Osa ru mwẹ ẹse. E marriage na, ne uwa ya gbele gbe uwa nọ. Ẹ ma ne uwa vbe owiẹ, ẹ ma ne uwa gha van. Ẹ fu uwa egbe vbe owiẹ, ẹ fu uwa egbe vbe avan. Ẹ fu uwa egbe, uwa ya, uwa ma na de, uwa ma na ye egbe sẹ, wa ya gbele emwi ya ne ọ dia ke uwa. Erriọ khian gha ye ne uwa, owiẹ na ta, akhua akhua, okhuo okhuo yọ. Igbinna igbinna nọ. Gbo vbe aro gbo vbe iwe khian gha nọ vbene ọ ka ye. Ẹdẹ ne uwa ru marriage, uwa gbinna vbe ẹgbo aro wẹ ọ. A miẹn wẹ emwa ni vbe, ọ khian do a mu uwa gbinna, erriọ khian ye ne uwa. Igbinna khian ya rẹn uwa vbe marriage na ne uwa khian ru na. Igbinna khian ya rẹn uwa. Ẹzọ khian ya rẹn uwa, ẹzọ ghi fo vbe igie owa uwa. Ne uwa ya wẹ marriage na, wẹ ta wẹ marriage emwi ya ma, ne uwa ya wẹ marriage na, ẹdẹ ne uwa khian wẹ marriage na. Ke obọ ne uwa wa ya wẹ, evba ni ọlọghọmwa ke la uwa egbe. Emwi ya fẹfẹfẹ, ne ọ te kie odẹ, ne ọ te wu irẹn dee, e ya gha lẹ ne uwa, ọ ya gha lẹ ne uwa, ẹse ya gha lẹ ne uwa, emwi ya fẹfẹfẹ na ghi ya yan agbọn khian lẹ ne uwa. Ẹ i na do hi ne uwa wẹ ọkpa ne ovbi Osa na, vbene I ta, emwi ọ khian gha ye vbe owiẹ, emwi ọ khian ye vbe avan, emwi ọ khian ye vbe avbiẹ yọ vbe. I wa khua khua, okhuo kue yọ, I gba tie olema, I gba ogho sunu. Osadia ye ne ovbi agho. Osadia ye ne ovbi agho. Osadia ye ne ovbi agho. I gba tie wẹ. I gba tie olema, I gba ogho so. Ugie ọmwẹ na ne uwa do na, uwu mwẹ miẹn ọmọ khian khian vbe gbuẹ. Uwa ya do izigha. E marriage na khian ya mu wẹ ye eghan. E marriage na, vbene uwa ya gbe ne okhuo na, ẹ a khian ya mu wẹ ye eghan. Uwa do izigha vbe egbe ẹre, vbene I ta emwi ọ khian gha ye, ẹgiẹgiẹ miẹn agege. Miẹn agege, I na vbe agege asọn ye obọ, I na vbe agege azẹn vbe oso ye obọ, I na vbe agege amẹ ye obọ, I na vbe agege emwi ọkpa yan, ẹbọ ọkpa yan ya fẹfẹfẹ, I na vbe agege irẹn ne u ya fẹfẹfẹ, I na vbe ye obọ, I na wẹ giẹgiẹ ne u ya kalọ ẹwa. U ma na kalọ ẹre nẹ, a ru ẹre vbe otọ, u gha ghi wẹ nẹ, u ke do rẹn eke ne u ye. U gha ghi wẹ nẹ, a ru ẹre ke do gban nọ. Emwi ọ khian ye nọ vbe, emwi ọ khian ye nọ avan. A khua khua khokho kpe yọ. Unless I vbe emwi ne I ru wẹ. Unless wẹ, ẹse hia ne imẹ ru ne uwẹ, ọ vbe mwẹ ya wẹ. Unless wẹ ma wẹ ẹse nuẹn. Ẹ o, I wẹ ẹse nuẹn. Uwẹ okpia, uwẹ okhuo ne u gbe ye ẹse. Okpia vbe okhuo ya ne ọ wẹ ẹse nuẹn. U na wẹ u ma gi iran ne iran wẹ ẹse nuẹn. Uwẹ ya gha to gbuẹ o. E ya viọ, uhunmwu iran hia khian viọ agege ye obọ, ne uwa ya do izigha vbe egbe Osa mwẹ ẹse. Uwa do izigha, ọ ma na do izigha nẹ, wẹ, a ru ẹre vbe otọ, wa do izigha nẹ, a ru ẹre ke vbe otọ. Emwi ọ khian ye. Eni wẹ enu na, isu eni wẹ gba, wa khuẹnyẹn, ẹgiẹgiẹ kpaegbe, de tu ye vbiẹ kpaegbe, ivbi ovbe do ya khuẹnyẹn. Rhunmwuda, ẹ i tie ọmwa na wẹ emwi vbe obọ. Sadia ye ne ovbi agho, ẹ i tie ọmwa na wẹ emwi vbe obọ. Ogiuwu, ẹguan, na na wẹ i vbọ so evba ni, a nọ kue so, a wa wa. Ogiuwu a gha suẹn ẹghẹ ogiuwu ọso. Mẹ ọ tie wẹ, Sadia ye ne ovbi agho. Ẹgiẹgiẹ, agege na, agege ivbi abọ na, agege uwu vbe miẹn na, agege ese na, vbe ẹmwẹ obọ, ẹgiẹgiẹ. U ma na vbe ẹyan ye otọ nẹ, egbe agbọn ọhọ. Wa sẹ uhunmwu vbe agbọn. Ohan ma mu uwẹ, ovbi ma mu uwẹ. Ukpu yẹkẹ. Ọgan ni gue breast. A stripper. Ne ọ wa gbigbi agia, gbigbi agia all her life. Infection toto. A lesbian. Wẹ ne wa gbalẹ egbe okhuo kisan na, u na wa gbalẹ ladian. U na wẹ u gbalẹ okuku. I Osanobua, vbe Ẹdo ne u yughe. My fellow Nigerians. My fellow Nigeria. Vbene wa tie ẹghẹ, wa tie ọvbokhan ni vbe TikTok vbe odọ yi. Wa tie ọvbokhan ni Godfather. Unu ẹ, ọ wẹ, my fellow Nigeria. My fellow Nigeria, see me o, my fellow Nigeria. My fellow Nigeria. My fellow Nigerians. Wa do ghe okuku ne kpukpu yẹkẹ gba. Okisan gbalọ ye uhunmwu. Ọ wẹ okuku irẹn gbalọ, ehia ba yan, yan, yan. Ẹdẹ ne iye mwẹ mu isan go hin odo gha agbọn ne ọ ghẹ mwẹ iye mwẹ. Ẹdẹ ne ọ mu isan go hin odo, ọ ma ba sẹ vberriọ ni. Ẹdẹ ne iye mwẹ mu isan go hin odo, ọ ma ba sẹ vberriọ ni. Ẹ wa ye yan, yan, yan. Ke emwi okisan ne ọ gbalọ ye uhunmwu. Ke nene emwi ne iran ya si iran ro ne ọ tie makeup, emwi ọkpa ima. Osadia ye vbe ugia jọ yi, vbe iran mu yọ, vbe iran mu yọ, u na do hiere vbe. A i wa mu nene wẹ sẹ ọyan wẹ nẹ. Wẹ te vbe tan kherhe, u na wa do ye kpuku. U na do hiere vbe. Egedege muyan muyan wa, ne iran mu ye ekpukpu ye ẹkẹ ghe Osa mwẹ sẹ uhunmwu, ne ọ tie okuku. Ọ na ye yoko, ekherhe kọ mama Cecily. Ọ na ye yoko. Mẹ ghi ghe, Osanobua. Adesẹ vbe iran ke wa gbe nene okuku. Adesẹ vbe iran wa vbiẹ nene ukoko, iran na wa vbiẹ yọ ẹre. A na wẹ okuku wa gba vba. Ọ wa ye gogogo, iye Osa, okuku ne uwẹ a gba. Vbene ọ ya rran die, ọ ye kpẹghe, a do viọ emwi yọ, ọ mose. Ọ ya ye kpẹghe, owẹ na ye ghan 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 unu, rhunmwuda avbe ukoki ẹrinmwi, ukoki uwu vbe mianmwẹ. Avbe eyu ọhun ni, ne uwẹ tie wẹ, a tie okoko uwẹ gba ni. Emwi uwa ya gbalọ okoko sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ, emwi uwa ya gbalọ okoko. Vbene uwa ya mu tradition ghi ma vbia, ivba bu ivba bọ khian la wa ya ẹgbẹ ọkpọkpa. Vbene uwa ya mu tradition ghi ma vbia. Ke ne ọ gbe okuku ni yu ọhun, ke ne ọ gbe emwi na, ne ọ kuku ki dan ni yu ọhun, ke uwẹ na kpẹ yu ọhun. Ke ne okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi dia ke wẹ ẹdẹ na gbe okuku ivba bọ gha la wa egbe. Rhunmwuda, a i wẹ ẹdọ ẹre. A i wẹ ọmwa ikpia ya wa ẹre na, ẹ i ra gbe okuku. U ma ẹdẹ gba wa ma sẹ. Wa te wẹ ne iran wa wẹ ọtogele guẹ, u wa gbalọ ọtogele. Ọ ma sẹ ne uwẹ vbe ye uhunmwu ni, ọ na ye na ghẹ, ukoki uwu vbe mianmwẹ ne iran vbe ye uhunmwu. Ọ na ye na gbalọ okisa. Ọ na ye na gbalọ okisa mu ye uhunmwu. Ọ ma sẹtin gha mu ye mu vbe na wo Osanobua. Vbe na khuẹnmwi. Sa wẹ sẹ. Eni vbe abọ la yu egbe ovbi agbẹtẹ. Sa wẹ sẹ ne ovbi agbẹtẹ. Sa wẹ sẹ ne I ye yu egbe boyfriend wa. O sa wẹ sẹ ne I ye mwẹ boyfriend at the age of 80 years. Ne I yu ẹse uhunmwu, ne I yu ẹfian wu vbe agbọn, I yu ẹre na gbẹtẹ. Ohanmwẹ ghi, ohanmwẹ, ikian ya ne ọ rre ẹdogbo ne I yu ẹre ye evba ni, ehia fẹfẹfẹ. Iran ghi ghọghọ, iran ghi ye ẹbu ẹbu ne iran ya vbe yu ẹtẹ. I yu ẹre khian gbẹtẹ sẹ ugbele, ohanmwẹ gbe ikian ọyọyọ. Ikian ya ne ọ ghi rre ẹdo ya fẹfẹfẹ, iran ghi ye ẹbu ẹbu ne iran ya vbe ẹte I yu ẹre. Ovbi agbẹtẹ ne ọ mama. Ovbi uke, a wẹ eke ne I yu ẹre tota yi nian, eke ne ọ lovbiẹ ye wẹ evba ni ọ ye evba ni ọ na nẹ. Evba ni ọ ye evba ni ọ na nẹ. Na kue miẹn wheelbarrow a ya mu iran vbe nene Utagba field vbe ẹdẹ. Agbẹtẹ. O, ẹ ghi avbe, nene Emila ne ọ ma vbe ma, ne vbe sobọ ne uwa vbe dẹ, ne vbe sẹ uwa gha. Ne sa mu isẹn evba ni. Evba eso wa rrọọ, hẹ vbe gi iran vbe evba evba ni. Iran wa bẹghe ẹte iyuẹ, ẹte iyuẹ a gha huzi, ẹte iyuẹ gha wia, ẹte ru pọ, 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 owo iyuẹ. Osanobua. Avbe evba evba. E ma vbe da gbẹtẹ. Ọ wia, iye ne okhuo vbe, ne okhuo ne na wa rrie ovia. Iye vbe ọ wẹ iye ni, a nọ rhọe. Ọ wẹ iye ni khin, iye oko dẹtẹ wa rrọọ wẹ ni. Osanobua. Ọ ghẹ gia vbe evba na. Ye emwi ne vbe so. Vbene I yi mẹ yi agbọn ne ọ ghẹ emwi. Emwi ghi sọnnọ. Ọ wẹ emwi mwẹ. I wa sẹ evba. Vbe mwẹ. Mẹ ma ti ọmwa mẹ na wa gbe mwẹ. Ọmwa ma gu mwẹ ta wẹ ne a sa mwẹ mẹ wọn. Vbe mwẹ, wẹ a miẹn okhuo, wẹ a miẹn iko dẹtẹ ne ọ rrọọ wẹ vbe mwẹ. Oh, he like me. Ewe ye, vbọ ghi, afa, ọwẹ, mwẹ, a tọ ni, a vbe neni. Ọ viẹ nọ vbe mwẹ. I wẹ ye vbọ khian wẹ vbe mwẹ. Ẹ i mẹ na khian. Mẹ ghi sẹ evba. Mẹ ghi wa ghe okhuo ọkpa wa tota ya ga. A wẹ iye ne okhuo ni. Wẹ a miẹn iko dẹtẹ ọkpa ne ọ rrọọ wẹ vbe mwẹ. A wẹ te ọkhọ i wa wu ne uwẹ, ẹtọ ghi ye sa mwẹ sẹ. Ọ wẹ wẹ a miẹn iko dẹtẹ, ọ wẹ vbe mwẹ, ivbi vbe tan. Ẹ o, wẹ vbene emwi sọnnọ mẹ nian. Ọ wẹ I na wa tu lasẹ. I na wa, ọ wẹ Osanobua, ọ iran tu mwẹ. Emwa ni a vbe evba evba ni na. Iran hoho a. Ẹtẹ, uko dẹtẹ ni. Ọ gha gia vbe evba ye unu vbọ ni. Iye mwẹ, emwi ẹtẹ mwẹ ni khin vbe mwẹ. Osanobua. A ya vbe evba ẹtẹ vbe do a wia uwu evba na. Ire ya khe ogie ọmwa gbe. Ọwọ na kia gie ọmwa emwi ọgbọe. Emwi ọgbọe. Uko dẹtẹ ni, ọ gha gia vbe evba evba. Iye mwẹ vbe ghe ne agbọn nọ ghẹ emwi. Ọ khian de evbare, ọ gha rre ẹki. Ọ khian de evbare, ọ ka wa ghe nene ọmwa, ọ ka ghe ruẹ ẹwu, do si ikpia, ọ do ghe iyeke owẹwẹ. Iyeke owẹwẹ, ọ do ghe iyẹn ne ọ rrọọ wẹ. Ọ do ghe eto ne ọ rrọọ, ọ do ghe wẹ. Okhuo na kha gbe iwẹn vbe. Iwẹn ye ovbi ya hẹ. Ọ ghi gba ọghe iyeke, wẹ ma bẹ uwẹ, uwẹ ma otọ. Na only my heart beat up. Iwẹ ye evba, wẹ a te dẹ. Ọ wẹ vbe mwẹ, a ọ ka vbe. Ọ wẹ madam, call madam. Ọ wẹ madam kie stew wẹ ni bẹghe, ne wa kie stew. Nene stew te ma vba o. Madam, ah, wẹ fẹko wẹ mu, wẹ ghe odọ eto, wẹ wa bọ mwẹ ye uwẹ, wẹ ma vbe wẹ eto. Ọ wẹ madam de vbe eto, ọ wẹ na gia, ọ wẹ la vbe du ya wẹ si mẹ vbiọ. Iye, emwa ne ọ gele ne egbe. Ọ ghi iran vbe evba evba. Ẹ ti zẹ khian vbe aro, Emmy Lana dẹ mu vbe obọ ni ọ viẹ viẹ viẹ. Ugbẹn so ni ẹkpo izeva wa vbe dẹ. Ne u na wa go kẹdọ, ne u go mwẹ na la wẹ gbe ma gie ọnrẹn mwẹ. Utagbanfi, Utagbanfi, uwa ho ho a. Avbe community marriage. Ọzuọ. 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 Yi. Ọ na wẹ wa, ẹ wẹ wa go yi. Yi. A wẹ vbe sunu. A wẹ iran wẹ luxury marriage na. A wẹ emwi iran ye, wẹ ebo iran ye, wẹ Emmy Lana iran dẹ ne iran do ya wẹ party vbe Utagbanfi. Iran ho wa wa mu ẹbọ gbe, mẹ trust ikhuo Ẹdo ni. Ọ wẹ evba bọ la iran egbe. Emmy Lana ọ ma sa mu eva ẹre vbe owa. Emmy Lana ọ ma sa mu eva ẹre vbe owa. A gha vbe wẹ nẹ nian, a wẹ, ẹ mu dẹ Emmy Lana vbe ẹdẹ. A ma dẹ Emmy Lana wa ma sọ na. A ma dẹ Emmy Lana, wa dẹ ẹvbo eva, ẹvbo eva wa dẹ, wa dẹ carton ne turkey ba, ọ sẹ vberriọ, ẹ gbe Emmy Lana. Ohan ma mu uwa, vbe ma mu uwa, wa na vbe do mu egbe Emmy Lana, wa na mu ladian vbe Facebook. Wẹ ne ima bẹghe ẹre, ivba bọ gha la wa egbe. Ke ne ọ dẹ Emmy Lana, ke ne ọ dẹ Emmy Lana, ke owa na mu Emmy Lana yi, ke ovbi Hausa ne ọ mu Emmy Lana vbe evba ni, uwa ya guọghọ. Ivba bu uwa bebe, a la wa egbe. Ke ne ọ bẹghe Emmy Lana, ọ na tie ẹre wẹ ọga Emmy Lana khin. Ivba bọ gha la wẹ egbe, ovbuẹ, u gha biẹ Emmy Lana. U na hanmwa. Vbene uwa ya vbe iyobọ ne wi ya fẹfẹfẹ, vbe gba vbe ju uwu vbe mianmwẹ ne ọ ru na. U na hanmwa, Emmy Lana wa biẹ. Wa biẹ Emmy Lana, wa na biẹ Emmy Lana evba kharọ. U na hanmwa, wa biẹ Emmy Lana. Ọ na ke wẹ ya biẹ nẹ. Ovbuẹ khian gha viẹ, ọ gha yin vbe Emmy Lana, ọ gha tun vbe Emmy Lana ogbe. Emwi ọ khian gha so vbe Emmy Lana ogbe. Ọ na ke wẹ ya biẹ nẹ. Ovbuẹ ne ọ te so, yan, yan, ọ khin gha so vbe Emmy Lana. A wẹ ya. A so vba ni, Emmy Lana so vba ni, a ma wẹ okhuo na da biẹ. Iran vbe ya dẹ Emmy Lana mu ye owa. Ọ wẹ nene ọmọ ne ọ da biẹ, ọ wẹ ọ so vbe Emmy Lana. Emọ ne uwa biẹ ọ gha so vbe Emmy Lana. Ne ọ ghi yi igho ya help Osadia ye vbe ba vbe ju uwu vbe mianmwẹ ne ọ ru na. Ivba bọ gha la wa ya egbe, wa ya gha gbele, wa ya gha so uwu vbe ẹdẹdẹ vbe ugba o. Wa ugbe. Ta wẹ ẹse dẹ ne ọ ma vba ne uwa ru nẹ ewi, ọ gha gbe uwa di ne ẹrinmwi o. Ẹse ne uwa ru ne ewi na wa khin ru sẹ. Emianmwẹ wa ya sẹ fa. Emianmwẹ wa ya sẹ ọre. Emwi ọ khian ye ne uwa, uwu vbe mianmwẹ nọ. Emmy Lana, Emmy Lana, Emmy Lana. Wa gha vbiẹ vbe asọn, Emmy Lana gha tulẹ mu uwu owa. Wa gha vbiẹ vbe avan, Emmy Lana gha tulẹ mu uwu owa. Wa gha mina, wa gha mina miẹn Emmy Lana. Emwi ọ khian gha ye ne uwa. Emmy Lana gha mudia ye uwa ẹwẹ. Emmy Lana gha ru uwa wegbe. Emmy Lana gha ru uwa ko, ọ gha ru buu. Wa gha na erhunmwu, erhunmwu wa so vbe erhunmwu Emmy Lana. Ọ so vbe Emmy Lana, buu, buu. Wa sẹtin do na erhunmwu wa wa. Wa vbe na erhunmwu ne ọ vbe tie, erhunmwu. Wa na erhunmwu ne ọ tie, a wa wa. Erhunmwu ne ọ gha tie, buu, buu. Vbe Emmy Lana. Erhunmwu wa khian gha sunu vbe Emmy Lana, wa wa wa. Ugbe. Osadia ye wẹ ba rẹ gie o. Utagbafi, Utagbafi, Utagbafi. Come on, buddy. That is my big food. Utagbafi. Wa do ghe Emmy Lana, Osadia ye bu Utagbafi. Emmy Lana, ẹ gba ru esọnbọ. A wa fry Emmy Lana nia. Ọ viẹ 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 nọ. Ẹvun ekulakpa. A dẹ wẹ ma sọ na. A dẹlẹ ọkhọkhọ, ọ ma sọ na. Nene ọkhọkhọ ne ọ wu ne mwẹ soso yi. Wa wa ya, wa wa vbe poultry, wa wa ya dọlọ ọkhọkhọ ne ọ wa wu. Ọ ma sẹ Emmy Lana, Emmy Lana ne ọ ya gbe na. Emmy Lana. Ọmwa ne ọ sẹtin degbe Emmy Lana wẹ iran ya wẹ marriage. Ọ na dẹ Emmy Lana. Uwẹ marriage ni, marriage oya vbe nọ. Marriage oya khian nọ, marriage ne ọ khian, ne iran khian ye, ọ pia. Kẹkẹ vbe ehọ ya gbelegbe. Emila ne ovbi Ekabadi. Ihun Emila te. Osadia ye ne ọ hu a ye ne ọ wa dẹ Emila ne ovbi Ekabadi, iran na dẹ ye obọ. Ohan ma vbe mu ovbi ma, ọ na do mu ladian vbe social media wẹ ghẹ Emila na dẹ ni. Emila na wa mu ye Utagba field ne u salọ a. Ẹn u de vẹ wa. A wẹ marriage, marriage na once in a while thing. Marriage na once in a, emwa khian, mẹ wẹ bẹvbe iye mẹ, wẹ nu Emila na dẹ. Vbe bẹvbe iye mẹ na ru vbe field, na ru vbe Bucharest. E Bucharest na wẹ bẹvbe iye mẹ. Uwẹ nu Emila ni dẹ. Sadia, I wẹ khian wa wẹ marriage ne uwa ya go kẹdẹ, a luxury marriage, a luxury marriage. Emila na ne ọ ma miẹn uwẹ ya khian lele iye. Ẹ uwẹ dẹ ne u khian ya gha ne emwa. A rẹn ọghe Emila ne uwẹ de ye emwa na nian, ọ sẹ 10. Vbene uwẹ go sẹ vbe social media, a na wa vbe miẹn Emila kpa ne u vbe dẹ, ẹwe ne ọ kpoto ma sẹ ọre. Ne ọ ye na ohun igaba ẹre na ghẹ, e water bamba. Water bamba. The only aye wey take ẹyẹ make friends, wey he surround himself with ẹyẹ. Mumu. Oswald dey by country. Oswald dey by country. Then we do gbuẹ. Ya vbe gbuẹ ni vbe si wẹ ne u vbe a so. Maybe ẹ na i wa vbe ya gbuẹ, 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 ne u so uhunmwu wẹ Oswald dey by country. Oswald no dey by country. Then do gbuẹ later. Ni wa bọ fi ẹkun ya lele. Ewi water bamba. Ivie 2003. Ivie 2003 ọmọ ebe. Osadia ye, 15 years in Europe, he no get aduro. Wa ho, wa de ye kene ke gu. Eri uwẹ ya wẹ marriage. Egbe Emila na wẹ ihu wa de ya wẹ marriage. Nene manage nu a o. E manage Sister Carol buy water. Brother Philip buy mineral. Brother no, brother ni baba la egbe buy beer. E sister no, no gun gbe ya da, ọ de Emila. E manage na nu wẹ wa de. I, lare, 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 lare. Nene okuku ne ọ ye vbe na okisan. Ne uwẹ, ne vbe a tie ẹghẹ. Osa mwẹ sẹ ne ọ ho a ne ọ gbalọ ye uhunmwu. Iran vbe donate ọnii nian. Iye Osanobua, ọ na, a na tẹ mwẹ donation, donation. Ọ mwẹ emwi na donate nọ na ba. Ẹ i ma vbe ja donate ya o. Because a nonsense, a nonsense. U na ya aro yi ghẹ, ọnii ediọn ọmwa, ọmwa ne ọ ya aro yi ba te ediọn ọmwa. Owẹ ọ ya ye ẹrinmwi. U khian wẹ marriage, u mwẹ one single plan of your own. U mwẹ igho ọkpa ne u mu ye otọ, si igho na khin wẹ ne u mu ye otọ, wẹ ne u ya wẹ marriage. A na miẹn nene marriage, u ma gie ọnrẹn mwẹ, ne ọ da yọn ma dẹ, ẹ ne ọ da amẹ ọ da yọn, ẹ ne ọ da yọn dizẹ, ẹ ne ọ dizẹ ọ de tomatoes, ẹ ne ọ de tomatoes ọ de ofigbọn na ya le evbare, uwa ho hua. Ọ zuọ ne u ma kọn. Ewi ne ọ ho hua, ewi ne ọ zuọ. You no get document. You wan do marriage of how much? No paper. No be say after you don do this marriage finish now, say you dey expect say, ah, I go get paper. Ne uwa wa ya si nene, ọnena agbẹtẹ yo sa mwẹ sẹ, u vbiẹ tota yi palọ. Since ẹmwẹ ẹgbẹ ne ọ bera. Vbene u ho wa sẹ, ẹgbẹ ne ọ bi ye. Ẹgbẹ ne ọ bi ye, ọ khian miẹn uwa ẹgo, ne a khian mu ye okhuo ne uwẹ khian, ne uwẹ vbe uwẹ khian vbiẹ uhunmwu. Fuẹn ne uwa wa ho hua. Osa mwẹ sẹ mwẹ ẹgbẹ ne ọ bera. Rhunmwuda de te ọ mwẹ ẹgbẹ ne ọ bera. Owa erha ra owa ọtẹn erha ne ọ diọn. Ra owa ọtẹn ne okpia ne ọ diọn. Ra ovbi erha ne ọ diọn. A na ya wẹ marriage na. Ẹ owa ne ọ yi gha sha wẹ obọ. Ewi wey wan go marry woman for the house. You wan go marry woman for the house wey woman use akpekus take build. Ashawo house, ashawo body. Kpekus don fine. As Osa mwẹ sẹ kpekus fine reach. As Osa mwẹ sẹ do ashawo reach for the whole of Europe. Osa mwẹ sẹ don go nowhere. She don go do ashawo for Belgium. She come Austria, come do ashawo. She Italy, everywhere. As she do ashawo reach at the end of the day, na only two flat na she use am build. And the two flats, na still donation, donation, donation. Na she take finish the two flats. Na that, na the girl house, na you want for go put money for her head. Can you imagine the culpability? Cost house. Owa na ya sha, owa na yi wu ebo. Owa ni ghi tue, uwẹ ghi tue bubu. Owa na ye uwẹ bọ. Wẹ ya ghe hia ne ọ ye uwẹ bọ, wẹ ya ghe owa hia ne iran ye uwẹ bọ. Ne uwẹ ya ghẹ do owa ni. Dọ ma khian otọ ne ọ gbe vbe. Instead of you, everybody una sit down for parlour. Una do the marriage, a mu igho your own. Family to family, everybody eat, cook different food, they pounded yam, cook, everybody drink and dey okay, family to family. No, Utagba feed. You want come still do a lesbian marriage. Mama no tell. No be say after the marriage now, you go dey expect paper, paper no dey. Adure wey dey do lesbian marriage. No be juju be that. Adure wey dey do lesbian marriage. No be juju be that. After all, you fit come. They say na pikin dey give person. I dey born, I dey born, I dey born. I never still get paper. Uhun don use am say. Na you use your mouth take talk am say na bad death. They never still give you paper. They never still give you paper. You don born, and you don born, born reach. So to not be a loss where you were. And you don born reach. At the end of the day, no paper. Now, you wan go do marriage. A luxury marriage. Donation marriage. Donation marriage wey you wan do. At the end of the day, after the marriage, still no document. Igbinna wa vbe ya mu ye otọ last last. Na fight una go take end that marriage. Because after 2 years of donation marriage, document no come. U vbe gbe mwẹ lele. Uwa hoho. Uwa deghẹ. You see, huh? The time when you be my boy, I was giving you good advice. Which one come dey give you good advice now? The time you be my boy, and you tell me say, if you say I wan do this marriage, you say, Igwe, ah, Ugwe Atana, oja wa ya, wa ghi palọ. Ena do awe, ebe rọ, ebe a ire ne wa ti ya we wa o. Wa ti we do wa we, nene mi, ọ gha gbe gi wa ghi o. I go give you that advice. They will do I. Emwa ya no push wẹ yọ ni, ọ viẹ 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 nọ. I sure wẹ, eso ma ẹdẹ vbe 1 naira nuẹn. Gbe vbe avbe iran ni vbe kue gha ashawo ni yi iran koko mwẹ. Government ẹ wa mu igho nian, ne iran gualọ ọmwa ne iran khian do viẹ na. Wa hoho avbe agbọn. Ọ ye ẹbo miẹn uwa igho, wa zua avba. Iye ẹdẹdẹ gbe ye ya lu ukpọ bo khian. Ọ ya ye ẹbo miẹn uwa igho. Ovbi ọkhan ni a khian do nọ uwa igho vbe social media, ọ viọ emwi ye unu. Iye a ni eke ọkpa ni, owa iye kan ne ọ ya lu ukpọ bo khian. Ovbi ọkhan ni. Ovbi ọkhan ni. Ne ọ miẹn ọma lẹ. Ovbi ọkhan nọ gbalọ emwi ye ẹkun. Mọ Osadiaye nian. Ya si, Osadiaye, ọ ye ebe ya khuẹ, ọ khuẹ vbe asọn, ọ ya khuẹ vbe asọn. There was nothing he was not telling me now. There's nothing he wasn't telling me. He was telling me everything. Ovbi ọkhan nọ mwẹ ba khuẹ. Ugbẹn sẹ ọ ziẹn ba khuẹ ye uwu, ọ ziẹn ye uwu eto. Vbene ovbi ọkhan ni, vbene ọ de dẹbo ni ka sẹ. Small pikin like that wey never come life. Ọ ma sa agbọn agbọn na wa sọe. Nobody, ọmwa ọkpa khuẹ khian. Ọ wa tulẹ mu khian gbi, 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 gbi. Evbi ọ wa zẹ tulẹ mu tulẹ, ọ ya vbe iwinna sue erhan kpi. Ọ sẹ uhunmwu. All in the name of, na only one pikin, na only one boy that I born. Ẹyẹ na wa ye ẹbọ na wa ya mu ẹre ya. Iye rhie ẹmu mu ne ọ ya lu ukpọ bo khian. Iye ne okhuo ne ọ rrọọ, emwi eni wa vbe ye, eni wa vbe lu ukpọ bo. Iran wa do ọbo down to with ọbo, igboa, iran na ye ẹbo, iran na mu Osadiaye vbia. Osadiaye ghi ye zuọ zuọ. Na ya ye ẹbo mu ẹre ya ne ọ sẹ uhunmwu vbe agbọn. Ne emianmwẹ uwu, vbe emianmwẹ emwi hia, emianmwẹ dan, ne ọ na gbuẹ, ne ọ na la wẹ gbe Osadiaye ne ọ ya gho. Ewi, water bambam, ọzọ de by culture. Ne u hoho avbe agbọn. We o dey hear now say na standard stamp wedding na you wan do. Eh o. After manage, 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 you still dey inside house. You still dey carry the paper wey lawyer give you dey waka. Aduro you no get. You no fit wake your aduro since how many years you no fit wake am. You dey talk about document. Wẹ ya viọ emwi ya vbe ne u do ya nẹ iran igho. Abeg, una donate money for me for my document. Igho ya ne uwa donate nẹ ni. No, ẹyẹn wa ka suẹn. Ya dẹlẹ ikhuo emwi ne ọ khian wẹ ma vbe ju uwa ho hua. Ọ vbe sẹ ghe bandage nọ ho, wa vbe do donate, wa na vbe suẹn donate. Gọe nẹ, wa donate, ọ ma ẹdẹ danmwẹ. Ne evba bu a na la wa ya egbe ne ọ donate nẹ. Wa donate ma danmwẹ. Emila na wa dẹ nẹ. Ne evba bọ fi ẹkun lele uwa. Emila na wa dẹ nẹ. Ne ọ khian ya gha vbe Utagba field. Ọna. Emila ne ọ khuọnmwi na. Emila ne uwu gbe ghẹghẹ nẹ na. Ọ ye na usun Emila. Ẹghẹ ne iran na miẹn mad cow disease. Na all this kind cow, because of the mad cow disease, na dem pack go burn. They burn a lot of cows. Ọnọ na nian. E gọọmenti, evba tie ẹghẹ, Edo State governor, ọ wa miẹn egbe Emila na, ọ khẹke ne iran wa do arrest Emila na, iran ya giẹn ọnrẹn. Because Emila na, ọna, emwa ni vbiọ na, mad cow disease iran khian gha mwẹ. E disease wẹ ne disease khian. Ebola wegbe de o. Wa ghe Osagie do vbe a wa ghe egbe mu Ebola la do. Ẹ ghi vbe corona, Ebola. Ebola. Iran wa vbiẹ Emila nẹ, ya mu Ebola khian. Iran ya mu ne ivbi ẹmwẹ ne ọ tota ghe iran vbe uwẹ ke. Evba bọ gha la wẹ gbe Osagie. Iye mwẹ, ne ọ dẹ Emila na. Osanobua. Ọ wẹ ke ne ọ gbẹghẹdẹ ne ọ ma wo. Uta ne ọ mu ne ọ gbẹghẹdẹ, uhi ne ọ mu ne ọ gbẹghẹdẹ ne ọ ma wo, ọ vbe mu ne ọ gu ẹdọ ẹe. Ọ mu ne ọ gu ẹdọ ẹe, evba bọ gha la wa ya egbe. Ke ne ọ gbẹghẹdẹ ne ọ ma wo. Ke ne ọ gu ẹdọ ẹe, ke ne ọ ya obọ gbẹghẹdẹ ne ọ ma wo. Evba bọ gha la wa egbe. Evba bọ gha fi ẹkun lele uwa. Ke ne ọ dẹ Emila, ke ne a dẹ Emila na, ke ne ọ ya odẹghẹ, ke ne evba bọ gha la wa egbe. Utagba wedding, Utagba field, Utagba field, ọna wẹ khian do ta agbọn. Ẹne usun wu vbe agbọn Osagie. Ne evba bọ fi ẹkun lele uwẹ ne ọ ma rẹn ne egbe. La vbe kpukpu yẹkẹ. Emwi na ni ẹgiẹgiẹ ya mu ye uhunmwu vbe, wẹ ne iran wẹ egbe dọlọ ye unu ẹse. Ọnii okuku, uki iran vbe ye uhunmwu, uki. Uki iran mu ye uhunmwu, iran na gbalọ vbe uki san ye uhunmwu. Uki. Uki nọ. Ahoho wa vbe agbọn. Evba bọ fi ẹkun lele uwẹ. Osanobua ne evba mwẹ. A wẹ, Ne ọ ma gbalọ okuku ne ọ wa ko viọ pin ye uhunmwu, ọ ma sẹ ọna.